Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Heri Okta Pratama dari Universitas Islam Negeri Raden Intan Lampung, jurusan Pendidikan Agama Islam kelompok KKN 192 dengan dosen pembimbing Ibu Parida. KKN kali ini berbeda dari KKN-KKN pada tahun-tahun sebelumnya. Karena apa? Akibat adanya wabah pandemi COVID-19, maka KKN kali ini adalah KKN DR. Apa itu KKN DR? KKN dari rumah. Meskipun sudah memasuki era new normal, akan tetapi jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia terus bertambah perharinya. Oleh sebab itu, di sini saya akan membawakan tutorial bagaimana cara memakai masker yang benar, mengikuti protokol kesehatan pemerintahan, dan mengajarkan bagaimana etika bersih dan batuk. Langkah pertama, cara memakai masker yang baik dan benar. Pasang di bagian hidung. Usahakan seluruh permukaan masker menutup bagian mulut dan hidung. Lalu kita kencangkan. Seperti ini. Baik, untuk perlindungan yang lebih ekstra ketika kita mendatangi pasar ataupun supermarket, kita bisa menggunakan face shield. Di mana face shield ini berfungsi untuk melindungi kita dari percikan-percikan air liur, bersin atau bakteri dari luar dari orang yang ada di sekitar kita. Cara memakainya seperti ini. Untuk langkah yang kedua, bagaimana etika bersin dan batuk. Ketika kita bersin maupun batuk, kita tidak diperkenankan untuk dekat kepada orang lain karena dikhawatirkan cairan droplet tersebut membawa bakteri yang bisa menularkan kepada rekan yang ada di dekat kita. Lalu bagaimana caranya? Yang pertama, ketika Anda tidak menggunakan masker, saat Anda ingin bersin atau batuk, Anda bisa menggunakan bahu atau siku Anda untuk bersin dan batuk. Seperti contohnya. Dan untuk langkah berikutnya, selain menggunakan siku, kita bisa menutup mulut kita dan hidung kita ketika kita mengalami bersin dan batuk. Seperti contohnya, kita bisa menutup dengan 10 jari kita. Misal. Dan untuk langkah yang ketiga, apabila kita telah menyentuh benda-benda di luar sana, benda-benda umum, dan menutup mulut kita dari bersin ataupun batuk, jangan lupa untuk selalu mencuci tangan kita agar bersih dan memastikannya steril dari kuman. Kita bisa menggunakan sabun atau hand sanitizer. Langkah penggunaan hand sanitizer ataupun sabun yang baik dan benar. Yang pertama, kita buka tutupnya. Lalu kita teteskan di telapak tangan kita sebanyak 3-5 tetes. Kita usapkan kepada kedua telapak tangan kita. Jangan lupa pada sela-sela jari. Yang pertama, ibu jari. Sela-sela jari, kiri dan kanan. Dan jangan lupa untuk dan seperti ini. Dan untuk langkah yang keempat, jangan lupa untuk selalu menjaga jarak, social distancing, dan physical distancing. Demikian dari saya, Heri Okta Pratama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.